Dei, kedamlo, bye bye. Mo subscribe mo dei. Okay, hello guys. Welcome back to my YouTube channel. Neli video pipe pinlo, ning 1 months lo bon, November chiklo neli isi ta video pipe. Lasi non neli kedo lake Diphu, Rongkimi nathu Chephong Sajil arai. Lasi non Diphu to hem kachedampo neli. Laso video ke nangtum mo ani kangsam kate mo pinap si thekpon longpo lasi non. To. Nanglang pon thupo ma. To pangcheng lo ne. Okay, everyone. So now, non neli Manja 7 Mile anang-elo. Alomso non 1 kilometer, 2 kilometer aphi te Manja kelelo. Non ke Manja nang-elo. Energy padoi aphan neli non dak Sting ibong junpai pulo si. Wait. Kedam heloving. Jakong dovek nangji. Kedam heloving apot. Sting, dada Sting diokso ekta. Ani shopping. Scooty kevek nangji heloving. Lasi energy chepadoi aphan Sting. Non Manja lo. Dak pen barpo alomso aphi te. Non 2-3 minutes. Lasi nanglang bomnon neli vlogs abangke bonai pon pipo along pen along ke. Oh, athe neli Manja to Diphu a video kali, Manja to Chokihola video ke neli video five six bak neli pi-etlo. Lasi than jaijaipo pini video abangke. Si nanglang bomnon. Tovar aphrang ke mepiklo seme nonke aduk do-o mate bonai bompo lo, four way ke bonaipo lo. Mo tang elok tangte ali abangte me ke mepikpo. Uf, aduk dopikpik. Ningkreng lo apot arve jangjedet apot aduk ke penang an dolo. Non neli ladak kedo ke Amlapatty tho, Komala Bagan pu bon dal pu. Ladak lo abangke actually ke Borjan constituency lo. Ladak MAC kali, ladak abangke EM lo. Surjya Rongphar a constituency lo. Oh, arlong dovik ba, arlong dovik, arlong dovik, arlong dovik. Chingkoi lote. Amek saisi podang ke. Tovar heno. Oh, oh, aduk thute. Nang orduk lake. Aduk thute, po mate nang orden, nang orden lahai dumper truck hai atum thei pipik mate di pachat ta pachat pi latum. Okay, so laso adim abangke hala dak lo kedamtang Borjan havar ZKYF, Zonal Karbi Youth Festival kebi adim ke. Okay, non ke Dillai kelelo, tovar aduk ke-ong ong, amatsi imek nangkejang onglo aduk, so kring amatsi non lidok, Dillai lele chotlo, sangkok mate dak ta Dillai pusi pulo. Nanglitum ye hapu back pen paklang ponpo. Nanglitum hapu West Karbi Anglong kedam nangsi ta pur ma tovar. Neli West vangvepinlo soda. Vangvepinlo. Aduk dopik ma hapu along tha, nangtum West pen jongsi kelang mang do putangte comments along pitha. Aduk dopik lapu kevang ke ho. Athe non ke ako ningkreng binak apot Arve abang kejangjedetlo apot aduk dopik, tovar kehingno mate tovar kebonai pen apot. Aduk ke-ong-ong asi, emek ante so kringkrang lo. Helmet ke dolo he seme. Aduk nangkejang ongsi pu amat lo. To ako puthot nanglangthu bom mo, neli video one way pilo si vlogs pensi puthot kepangcheng thulo, video vanthupo. Si nanglangthu bom mo. Please do support me again. Okay. Non ke Dillai Higher Secondary alongsi do. Dak alomso kesang mate hala jirpo ha kechetong tekang. Si non dampo dak pen Dillai Higher Secondary along ke. Thepik an adim. A college pute hala henlo yo. So neli paklang pon lo dak ke. So bye bye. Okay, so non neli dak Hidipi Saint Thomas School alongsi do. Neli 2016 ahut neli dak football nangkhela chedan vang longlo Assumption School pen. Lasi neli pu back camera pen paklang ponpo. Lasi lahenlo a school ke neli 2016 ahut vang longlo. Halaso ahut football khela aphan. Lasi lang tekang avelo, apor ta do-o, neli si dam ta prani. Laso ko nangtum ke? Four. Komat abang, komat abang seven ke? Oh, ko do already. Anke four ke? Oh. Malo non dak principal ke? Father Nelson Teron ma? Oh, aphrang nelitum ta cholonglo ke laso father ke. Ha Assumption School along. Neli dak vanglo ke football khela aphan. Dei kedamlo, bye bye. Mo subscribe mo dei. Oh, lapulo, lapulo, Klarbong Good Life pulo. Okay, non ke Hidipi alongsi do. Alomso kesang, Hidipi adak habit along ho. Actually, aduk apot emek er laplo. Dono si si dese. Lapen ke choi kelok chingchoi nang pupelo. Tel joipik. Aduk apot hedi. Lasi dalom ke dorer lo. Po hi yan chothel don polo. Dam serak serak po. Mate ayat api do polo habit bina. Si ako puthot nanglangthu non next ke Sarihajan kelepo mate Hanjanglangso. To, bye bye. Okay, so non ke Balipathar nangle-etlo, dak ke Sarupathar constituency lo dalam ke. Kadokave ta chinilo, dalam ke MAC. MAC. MAC ne thek thek o e. Kadom Terangpi. Kadom Terangpi pulo bang. Ini ini dalam ya, men. Tapi Kadom Terangpi constituency lo dalam ke. Non ke Silonijan an le-etlo, hem le dapo alomso aphi te. Neli phone battery avedet pen masi neli paklang pon pameka kedetlo. Lasi, sorry for that. Silonijan pulotangte lake dolo, neli nangthan thelo hala. Music, background music pele, arjupon. Ong kleng asopi, kethe keding biriri, abang lok le iklik lik, dara jeke me kom kali, ne kachelang dam ahut ke katherak ta kom kali, katherak ma pu kali te kachihok ta kom kali. Ne ong kleng asopi, kethe keding biriri, abang lok le. Non ke Chokihola nangchelelo. Oh, Diphu to dak Chokihola nangkevek ke langpik, lasi kesang alomso aphan. Iphang sore prap lo kali. Penang an kilometer do Chokihola to Diphu ke, lasi. Aya. Kelelo non ke 1 kilometer lo tangte, neli to hem chelelo. Neli vlogs battery ke-iklo masi than paprui paprai lo. Neli scooty pensi kevang, chelar abang, chelar rubber ri den masi sojoipik lasi. To, nanglangthu bom. Ja ho guys, helicopter ba. Hello, helicopter. Chichar ni chichar chini nangtum camera atum. Okay, chenam ta neli, ne Diphu pen vang ahut, non ne pen han ne isi hormu chevanpi do. Langme ma langno ne nangtum than tha kori. Pekok, ne pen han chevanpi ne. Ador the-o puke kali, tame ne pen han Christmas gift pi pu ne. Lahenlo Christmas gift ne pen aphan pekok pen blouse. Lake blouse lo lake. Lapen ke isi dolang, wait, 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 oh. Pekok pen isi hormu dolang. Lahenlo. Kopumyok tengni dalo ne Karbi pen. Chini-o-det. Lek dohon pumyok. Pumyok. Nangtum kethek atum comments along pachini tha. Pekok pen laso alek pen ke blouse lo ne pen han. Christmas gift kipiji. Lahenlo pekok ke. Okay, so pini avideo ke neli ladak ansi kangton pulo. 1 kilometer pulo netum ahem chukela cheleji, lasi kadokave handa, kadokave ta mesen lang hedi, lasi neli tame mesen lang puthot. Neli YouTube along puthot video kevan mi pangcheng ponpo, lasi kadokave ta ke-share nangcherap tha, lasi pini avideo ke la-ansi kangton pulo. Thank you so much. Bye bye. Kardom.